बीजेपी राज्य committee vice president पाताल कन्या जमातिया ने 43 करबुक क्षेत्र का दौरा किया और 43 करबुक भाजपा पार्टी के सदस्यों और आम लोगों से बात की। करबुक रबर ऑफिस गए और रबर ऑफिस के अधिकारियों से उन्होंने बात की कि चीजें कैसे चल रही है। 43 करबुक के अलग-अलग दिशाओं में वे गए और उन्होंने आम लोगों की समस्याओं के बारे में बात की। करबुक मंडल के अध्यक्ष अतीन्द्र रियांग के साथ भाजपा जनजाति राज्य समिति के सचिव धैर्य राय त्रिपुरा भी मौजूद थे। Nirok TRPC ni under o je tongmani nini, nini daityo si. Nwng to in charge ble. Madam. Joto beneficiary rokno sari TRPC ni under o latex rwmani. Abo to sao, actually jaga jaga bote bagan bagan guri bo sajak si, madam. Tei kaisa kok chwng kwtal tabuk sector khuloknai. Nio TRPC ni beneficiary mangwi se nio TRPC no duka rogwi kal kubun jaga roinai. Chwng kwtal beneficiary karinai. Aphano nio tamo wngnaisa? Thik. Bujibai kha de? Aboni bagwi TRPC ni under twi je beneficiary tongnai rokno oro latex ma rwnai. Hingke nirok sanai rate ma bari rwnai. Yes, rate bo chwng agini slai bari rwnai. Somoi mote man nangnai. Tei somoi mote rwani bagwi chwng chesta khainai. Kintu ang somoi mote rwnai khe somoi mote ani latex ma sokphainai. Ani center o. Thik, thik. Nirok no first o bo chwng swkang rok nirok roya bole. TRPC sino no bagan rw bole, nini rang bai khaya bole. Department rwkha bole. Boni pore sino bo chwngno rw bole. Abo nirok rw phaidi. Manphinai. Swkang TRPC bagan khai rwkha nirok no. Boni pore nirok phal laha. Phal bai mani pore kom ma ha hwnwi alka jaga thang ha. Hai de ba? Abo nirok oro rw phai phidi, rate thik mote.